Tsawra ai nu wa hpung shawa ji nban yawng hkra hpe, KBC mu na online TV lamang kaw na shakram dat ai. Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai nu wa hpung masha yawng hkra ntsa e, tunawng e anga nga u ga. KBC gaw COVID-19 makawp ninghkap komiti hpaw da ai hte, dawdan komiti myit su ni hte mung bawng jahkrup rai nhtawm, ndai COVID-19 ana zingri hte seng nna, nu wa hpung shawa hpe ndau shana dat ga ai. COVID-19 ana zingri gaw mungdan kata kalang bai laja lana kap ra wa ai majaw, grai jawm sadi ga. Ndai masa lam gaw makam masham manghkang n re, mungkan ting hkrum hkra nga ai, hkamja lam hte seng ai mayak lam kaba rai nga ai. Dai majaw, lu na hte maren hkan nang hkan sa ga ngu hkungga let hkyak hkyak shana lajin dat ga ai. Langai, COVID-19 kap ra ana zingri hkoi san mat na matu, tinang buga hpung hta htup manu ai aten masat nna akyu jawm hpyi ga. Lahkawng, hkamja lam hpe manu shadan ai hte, grai ra ahkyak ai sha n rai yang, htingbu dam chyai pru shang ai lam n galaw ga. Ra ahkyak wa yang, hpung hte matut mahkai hkat nga ga. Masum, hkrun lam n hkawm ai sha, dum nta kaw nga ai ladat, stay home hte jawm ninghkap ga. Mali, COVID-19 kap ra ana zingri majaw, nawku hpung kata e langai hte langai ningmu hpai shai hkat ai lam n nga ai sha, hkamja lam makawp maga ningmu hta sha madung tawn nna, woi awn zindum nga ga. Manga, COVID-19 ana zingri laja wa ai majaw, tinang mungdaw asuya ndau matsun laika hte maren, nawku hpawng de ai lam ni hpe gan jahkring da ga. Kru, ra wa hta hkan nna, tinang a nawku hpung wang, sasana ginra ni hpe seng gang ai up hkang dap, hkamja dap ni hte jahkrup let, ana zingri ninghkap lamang shara a matu, daw jau jai lang lu hkra, shajin sa wa ga, ngu nna ndau shana lajin dat ga ai. Chyeju kaba sai.